marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumopa langit dohot tano on. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan. Ai dung tau sian pangunjunan i, jaloonna do tumpal hangoluan na pinarbagabaga ni Tuhan i tu angka na holong roha di Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, hupangido hami tu Ho, sai lehon ma Tondim na badia i tu bagasan rohanami, sai paian di bagasan hami asi ni roham dohot hatigoran na pinatupa ni Anakmu, Jesus Tuhannami. Sai ramoti hami di hamamasa ni pangunjunan, pargogoi ma hami mangulahon lomo ni roham, asa lam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Tangihon hamu ma patik ni Debata di bagasan minggu on, i ma na dienet sian surat tu halak Heber bindu 3 ayat 12, songon on ma hatana. Matahon hamu ma ale angka dongan, so tung tardapot di manang ise pe sian hamu roha na jahat, na so porsea, na manundali Debata na mangolu i. I ma sahatna. Rap ma hita martangiang mangido gogo laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapaunduk jala tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata. Martangiang ma hita mangido hasesaan ni dosanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna asa mangolu ibana, i do dipangido roham. Ala ni i, umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Nunga diarsai Ho ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai Ho ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manalesei angka pangolosim ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk di ari Minggu on, i ma na dienet sian Evangelium Matius bindu 6, mamungka sian ayat 25 ro di ayat 34. Tajaha ma marsingkat sorin, humulai hami sian ayat 25, songon on ma hatana. Ala ni i do umbahen na hudok tu hamuna, unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna pasarisari parabiton, nda ummarga hosa sian sipanganon, nda ummangan daging sian parabiton? Ise hamu marhuaso pagandahon ariarina nanggo sasta ganjangna, anggo tung sian pangkolsohon ni rohana? Ahu mandok tu hamuna, gari si Salomo uju di bungaran ni hasangaponna i ibana, gari so mamangke songon bunga-bunga sada. Antong unang ma holsoan rohamuna mandok, aha ma panganonnami, aha ma inumonnami, aha ma paributonnami? Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamuna. Songon i ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumopa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul. Hamuna dongan saporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinahon holan ni tingting ni hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata-hata horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope marsaor di parmingguon HKBP Yogyakarta sadari on, hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Udut tusi tabege ma sian holan ni tingting ni hurianta sadari on, tarsurat di hata Indonesia. Jala boi tajaha di papan pengumuman ni hurianta manang marhite soft copy tingting di WA group wilayah atau kategorial masing-masing wilayah. Warta Jemaat Minggu ini, 21 September 2025. Topik, Tuhan memulihkan umat-Nya. Bahasa Bataknya, Debata paimbaruhon ngolu ni bangsona. Yang bertugas pukul 9 WIB, yang berkhotbah Amang Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., liturgis Amang Sintua M. Marpaung, warta Sintua P.S.M. Simanjuntak. Yang bertugas song leader sebagaimana yang tertulis. Partangiangan wilayah minggu ini, hari Selasa, 23 September 2025, di wilayah tengah, di rumah keluarga R.P. Rajagukguk, Inang boru Manurung, diadakan di ruang sekretariat dan dimulai pukul 18 WIB. Di wilayah selatan, di rumah keluarga N.P. Sianturi, Inang boru Siregar, dimulai pukul 18 WIB. Hari Rabu, 24 September 2025, di wilayah barat, di rumah keluarga Nyonya M. Sihombing boru Sinaga, dimulai pukul 19 WIB. Di wilayah timur, di rumah keluarga S.L. Lagan, Inang boru Limbong, dimulai pukul 18.30. Di sektor utara, di rumah keluarga Insinyur J.M. Sianipar boru Aritonang, dimulai pukul 18.30. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri partangiangan sesuai dengan wilayah masing-masing. Kegiatan kategorial sebagaimana yang rutin kita laksanakan bisa dicermati di papan pengumuman. Pemberian ulos HUT 70 tahun. Pada hari ini, Minggu 21 September 2025, dalam ibadah pukul 9 WIB, gereja kita akan memberikan ulos bagi jemaat yang sudah genap berusia 70 tahun pada tanggal 19 September 2025, yaitu kepada Ibu Emi boru Pasaribu atau Ompu Richard boru dan Bapak J.T. Pasaribu, 70 tahun pada tanggal 1 Februari 2025. Persembahan amplop pembangunan rumah pastori, hari ini, Minggu ketiga, 21 September 2025, kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop yang sudah disediakan untuk mendukung biaya pembangunan rumah pastori tiga, dan itu sesuai hasil rapat huria tahun 2025. Marilah kita dengan ikhlas dan sukacita mempersembahkannya. PA gabungan seksi perempuan yang sesuai program seksi perempuan akan dilaksanakan PA gabungan na manguluhon Punguan Ina Kamis dalam acara bentuk ibadah Padang dengan tema tantangan yang dihadapi oleh keluarga modern dan berdasarkan Matius 7 ayat 24 sampai 25 dan diadakan hari Sabtu 27 September 2025 pukul 8.30 yang bertempat di Narakupu, Kaliurang. Peserta adalah program Pusat HKBP Yogyakarta, Pagaran dan Pospel. Kami mengundang seluruh perempuan Yogyakarta untuk hadir dan mengikuti PA ini. Dan bagi yang berkenan mengikuti acara tersebut dapat menghubungi BPH Seksi Perempuan. Tuhan memberkati. Sosialisasi kegiatan Natal Seksi Remaja HKBP Yogyakarta. Pada Minggu 28 September 2025 akan diadakan sosialisasi bersama orang tua atau wali remaja HKBP Yogyakarta terkait persiapan Natal Remaja 2025. Diharapkan seluruh orang tua atau wali dapat menghadiri sosialisasi tersebut setelah ibadah umum pukul 9 WIB di ruang ibadah remaja HKBP Yogyakarta. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan. Program kerja anggaran Dewan Seksi tahun 2025 dimohon kepada setiap Dewan Seksi yang terkait untuk melaksanakan rapat penyusunan rencana kerja dan anggaran tahun 2026 bidang masing-masing dan disampaikan paling lambat tanggal 24 Oktober 2025. Selanjutnya akan dibahas terlebih dahulu sebelum rapat huria pada minggu yang pertama pada bulan November 2025. Kunjungan gereja atau tamu huria yang akan datang 28 September 25 dari Kor Perempuan HKBP Jatisempurno Bekasi dan juga Punguan Lansia HKBP Waru Surabaya. QRIS, gereja kita telah menyediakan fasilitas QRIS bagi yang membutuhkan untuk memudahkan pembayaran yang telah ditempel di bangku atau dinding di sekitar dengan gereja dengan pilihan sebagai berikut. QRIS BNI yang sudah ditempel selama ini untuk toktok ripe dan sumbangan pembangunan rumah pastori. QRIS BRI adalah operasi huria, yaitu bulanan, tahunan, persembahan, ucapan syukur, iuran Kapolri, Maranatha, dan sumbangan lainnya. Terkait dengan itu, terhitung mulai dengan adanya QRIS untuk menjamin atau menjaga perhitungan keuangan kas huria dan laporan ke BPSK pusat, maka batas waktu penerimaan uang di bendahara adalah hari Kamis setiap minggunya. Untuk masuk warta di hari Minggu, uang yang dikirim setelah hari Kamis akan masuk warta ke minggu depannya. Demikian kiranya menjadi perhatian dan dapat dimaklumi. Pesta Gotilon HKBP Yogyakarta. Pesta Gotilon HKBP Yogyakarta akan dilaksanakan pada Minggu 12 Oktober 2025. Mohon dengan dukungan dan partisipasi seluruh jemaat untuk menyampaikan ucapan syukur kepada Tuhan atas segala anugerah-Nya. Adapun ibadah Minggu yang akan diatur sebagai berikut. Ibadah Minggu pagi dilaksanakan pukul 8 WIB, sehingga jam ibadah 8.30 dan 9 WIB agar mengikuti waktu yang kita tentukan, yaitu pukul 8 WIB. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan pukul 8 WIB. Ibadah Minggu sore dilaksanakan pada pukul 17.30, sehingga jam ibadah 15.30 WIB tidak ada dan menyesuaikan. Demikian warta, Tuhan memberkati. Undangan peserta lomba Posperawi bisa kita cermati bersama. Bazar makanan yang diadakan remaja minggu ini, 21 September, bisa kita cermati bersama. Dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapi sehingga bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Panitia pembangunan, saldo per 21 September 2025 sebesar 74.889.200 rupiah. Sebagai perhatian, pada tahun 2024, jemaat yang sudah membayar toktok ripe 179 KK atau 41%. dari total jemaat. Untuk tahun 2025 masih di 123 KK. Mohon kiranya menjadi perhatian kita bersama untuk mendukung pembangunan rumah pastori yang ketiga. Catatan, mohon bagi yang mentransfer melalui QRIS agar mengirimkan scan slip transfer karena data bank tidak tercatat nama donatur, sehingga kita mencatatnya sebagai NN. Laporan kegiatan pengadaan sound system. Sampai pada saat ini dapat disampaikan total dana masuk sebesar 125.450.168 ribu dan sudah dipakai 107.675.450 ribu, sehingga saldo sebesar 17.774.718 rupiah. Pada tanggal 14 September 2025 diterima sumbangan sebesar 500 ribu dari keluarga I.A. Saragi, Inang boru Hasibuan, S.Pd., maka saldo otomatis bertambah. Saldo tersebut masih dipergunakan untuk pembenahan selanjutnya. Huria menyampaikan terima kasih bagi jemaat yang sudah membantu dana dan masih mengharapkan sumbangannya agar perangkat sound system kita HKBP Yogyakarta semakin baik. Berikutnya, penerimaan pelayanan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operasi sound bisa kita cermati bersama. Yang berulang tahun, Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 21 sampai 27 September 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, "Aku mau memasyhurkan nama-Mu turun-temurun, sebab itu bangsa-bangsa akan bersyukur kepada-Mu untuk seterusnya dan selamanya." Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan bisa kita cermati bersama, dan Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Kebersihan fasilitas umum, jemaat yang terkasih, mari kita saling menjaga kebersihan HKBP Yogyakarta supaya indah dan indah. Persembahan bunga altar hari ini dari keluarga Sintua Nyonya R.A. Pangaribuan boru Simanjuntak. Tuhan memberkati. Bacaan minggu, Alkitab minggu ini, kegiatan pelayanan di pargudungan bisa kita cermati bersama. Dan laporan keuangan dari tanggal 12 sampai 18 September 2025 bisa kita cermati bersama. Demikian warta Minggu 21 September 2025. Tuhan memberkati. Berikutnya kami berikan waktu bagi Amang Pendeta untuk memberikan ulos. Pasaribu didampingi Amang Hutahaean. Suang songon i halak Amang Pasaribu didampingi Inang boru Silitonga. Sonang. Pinuji ma Tuhanta, di siala boi dilehon Tuhanta di halak Amang Pasaribu umur 70 taon di bulan Februari. Agak terlambat mungkin ala adong ma na hurang hahipason ate manang angka partingkian, jala di ari Jumat na lewat gok ma umur di halak Inang boru Pasaribu 70 taon. Sai ditambai Tuhanta ma hahipason dohot gogo na imbaru di hamu. Ingkon didampingi do molo adong dope pendamping. Unang sahalak maju tu jolo, alani aha, ndada dua be hamu, tung sada daging do. Na pinadomu ni Debata, ndang adong na boi manirang, unang alani ulos gabe ndang boi be maju tu jolo. Ate da nang da. Dipasahat hurianta tu halak inang, tu amang, ulos na ganjang, sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna, torop ma nang pinomparmuna dipasupasu Tuhanta. Mandompakkon ruas ni hurianta ma hita, pasahat hita ma hata mauliate saotik. Pinasahat ma tingki parjolo tu halak amang Pasaribu. Nga dia do aha non. Santabi amang, santabi amang, santabi amang. Saotik. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Nga dilehon Tuhan tutu ganjang ni umur di ahu 70 taon. Sai anggiat ma tutu umur on ditambai Tuhan tu joloan ni ari on. Asa ganjang sude umurta songon na hualami sonari. Jadi mauliate ma di hamuna amang pandita dohot sude pangula na adong di HKBP Yogyakarta on. Songon i ma hata sian ahu, mauliate godang, botima. Mauliate ma di Tuhanta, songon manambai hata ni ibotongku dison nangkining. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhan pardenggan basa, ala ni holongna apala di tingki on. Suang songon i ma mandok mauliate keluarga nami, keluarga besar Ompung Richard, tu hurianta na mangalehon ulos on songon parhitean ma on, sai anggiat ma tutu angka pandita nami dison, sai lam sehat, margogo nasida, laho mamaritahon barita na uli tu hita humaliangsa. Jadi mauliate ma sahali nai hudokkon, nga dipasahat hamu ulos na ganjang, na uli, jala na denggan. Sai mangulosi daging ma tutu tu daging nang tondingku. Sai hipas ma on tu joloan ni ari on, ba martamba-tamba umurmu muse tu joloan ni ari on, laho parmudu-mudu sude angka pinomparhu dohot keluargangku. Mauliate ma di hita, horas ma. Nuaeng hupasahat hami ma tu koor seksi parompuan. Diuduti ma koor Ama Immanuel HKBP Yogyakarta. Tauduti ma acaranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 758. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Asa haru tangkas jo binoto perbandingan ama dohot ina, hutabi ma sahali nai ate, alai angka ina ma jo na mangalusi sude angka parompuan. Horas ma sude di angka parompuan. Buh. Binaereng ma jo perbandingan suara ama ate, dohot sude baoa. Horas ma di hita sude angka baoa. Oh. Hera gumodang do bah, gumogo do suara ni. I do, puji Tuhan ma ate. Aut sugari nangkin songon na otik suara nami, au pe songon pandita, ama, baoa, songon na nga porlu sipincangon i. Barita na uli jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Amos. Amos bindu 9, mamungka ma i sian ayat 11 ro di ayat 15, asa tajaha ma marsingkat soring. Di ari na sasada i, pajongjongonku ma muse undungundung ni si David na maloha i. Jala paulionku parik angka na bungbung i. Jala pajongjongonku muse angka na maloha i. Jala paulionku do i suang songon di angka ari mulamula. Ai ditampilhon jo songon na ndang sude serentak, slider ya, supaya ditampilkan ya. Ida ma, na ro do sogot angka ari, ninna Jahowa. Masijaloan ma paninggala dohot panggotil, pardege dohot panabur. Jadi manetekhon anggur angka dolok, jala hinsat angka dolokdolok sudena. Jala lopokhononku ma nasida tu tano nasida, jala ndang be pabalionku nasida sian tano nasida, na hulehon i tu nasida, ninna Jahowa Debatam. I ma sahatna. Amanami dohot inanami, sude do hita, semua kita memahami, semua kita memiliki penilaian bahwasanya Tuhan yang kita puji, Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tak terbantahkan. Ala memang i do haporseaonta, itulah iman kita, itulah keyakinan kita. Tetapi unang lupa hita, jangan lupa. Apa itu? Beha pandok ni Debata tu patik na 10 i? On do. Au do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Pargogo na so hatudosan jala parimas. Pargogo na so hatudosan jala parimas. Siluluhon aha? Dosa ni ama-ama tu pinomparna, aha muse? Ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon. Artinya apa? Tuhan bisa marah, Tuhan bisa murka. Tidak ada cedeng-aling-aling. Molo taulahon angka dosa, adong do sijaloonta, sanksi sian Tuhanta, cepat atau lambat. Hombar tu partingkian ni Tuhanta. Laos i do na taida di bagasan turpuk on. Allah marah, murka Debata. Ala anak na hinaholongan ni rohana, bangso Israel, manimbil sian dalan ni Debata. Ditogutogu, diramoti, dipasupasu nasida, disertai. Tangkas do secara oral tradition, tradisi lisan dari mulut ke mulut, dipasahat angka ompunasida do songon dia pangaramotion ni Debata tu bangsona. Mereka sudah semakin baik nih, kondisi di bagasan turpuk on, ekonomi sudah semakin baik. Seharusnya mereka itu dipasupasu, asa boi nasida gabe pasupasu. Aku memberkati engkau, anakku, supaya engkau menjadi berkat. Alai ketika kondisi lam tu dengganna ngolu nasida, politik juga semakin bagus, ekonomi semakin bagus, alai penindasan merajalela di mana-mana. Dosa diulahon di sana sini. Disomba nasida debata sileban yang membuat Tuhan cemburu. Nihaholongan sada halak, hape manimbil ibana sian dalan niba, ni ajaran ibana denggan. On ma na nidokna di hata Indonesia, lupa kacang akan. Unang songon i hita. Sude do hita masihol dipasupasu ni Tuhanta. Di tingki so adong dope dihadiha di hita, tapangido do, Tuhan, berkati aku, Tuhan, di Yogyakarta ini, Tuhan, asa dapot ale Tuhan jampalan. Tor na lomak do talului. Ndang olo hita tanggung-tanggung, ingkon lomak do. I do kan? Molo hita sapala pangido, ala ni aha? Ma mungkin tradisinta i ala anak ni raja hita. Sude hita raja da bah. Raja ni hulahula, raja ni boru, raja ni dongan tubu, raja ni huta, anak ni raja, boru ni raja. Bah, ai ala sude raja, i do umbahen ingkon manat mangkatai tu halak hita. Nasa ulaon na naeng dipatupa di hita halak Batak, ingkon jolo ditonggo do aha? Raja. Molo nga marpungu angka raja disi, boi dohonon lobi sian satonga selesai ulaon i. Tinggal pelaksanaan nama di mata ni ulaon i. I do. Nah, na naeng sidohonon, gabe lari tusi, na naeng sidohonon, kita banyak dipasupasu Tuhan. Uju di tahun 80, tahun 90, agak susah dope ekonomi ni bangsonta on ate. Di tahun 80, 70, 80, 90 itu terasa sekali. Hami naung hadir di hasiangan on tahun-tahun 70, 80 merasakan sekali. Ndang binoto nga TV songon on hamu. Aha, TV aha do goarna? Smart TV. Molo hami deba TV hitam putih dope tahun 80. I do. Jadi molo mangkuling TV, tor tarboto do siaranna i, jala iba menonton dope di TV ni tetangga. Sipata ibaen ma di jabu ni manang lurah, manang kepala kampung, manang naha, isi ma iba menonton. Na naeng sidohonon di masa i, tangiang ni angka ibu wajar jala pantas, Tuhan. Songon na lungun rohangku, Tuhan. Molo marminggu au, Tuhan, huida di siamunku dohot di ambirangku, songon na bagak-bagak, Tuhan, horung-horungna, inna. Niingot di zaman-zaman tahun 80, tahun 90, horung-horung ni angka na adong hepengna na songon uang aha i, aha do goarna i? Benggol do goarna i? Pokokna molo nga ipake i do bah. Nga songon i nama ate. I do. Jala molo hari Minggu, molo nga ipake benggol i, molo boi nian papungu pelean tu jolo ma. Molo boi, i do. Asal adong ma tamba na kuning-kuning i, molo boi nian papunguhon pelean tu jolo. Ala molo ndang tu jolo, bah. Ha? Ndang tarida tong, kan agak digoyang-goyang ma tong. Asa tarida tong, i do kan? Nah, Ya, nggak apa-apa. Jadi martangiang ma sahalak ina, Tuhan, nanggo pala 3 gram, Tuhan. Asi ma roham, pasu-pasu ma tigatigangkon, ninna. I do kan? Ai tangiang ni hita, aha do tangiangta? Sinur na pinahan, gabe na niula, horas-horas di hita jolma, mangomo angka partigatiga. Wah, luar biasa. Ditangihon Tuhanta ma. Ora et labora. Ya, berdoa dan bekerja. Bah. Dipaherbang Tuhanta ma tong pasu-pasuna tu angka na maulaulaon ate. Huhut ning dipasahat tu Tuhan, dipasu-pasu ma tong. Laris ma angka tigatigana on. Ituhor ma, dapot ma deba. Dapot ma cita-citana on. Ituhor ma emas on. Piga gram on? 3 gram. Is, ina ma banggana. Bangga. Ninna. Nunga? Dung i marminggu ma imana. Dung marminggu imana, ibereng imana siamunna dohot hambirangna. Kebetulan belgut-belgut. Ibaen imana hian do emasna on i luar. Songon asa tarida, nga bangga hian antong imana kan. Maila imana, alai son rata-rata 20 gram antong. 20 gram. Ala molo 10 gram ndang seimbang tu benggolna i, 20 gram. Lenget ma imana, ipamasuk imana muse horong-horongna i tu bagasan. Maila imana. Dung i nangkok ma muse tangiangna. Tuhan, asi ma roham Tuhan. Songon na maila au Tuhan. Pahalusu, ninna. Tambai ma pasu-pasuhon Tuhan, ninna. Tambai ma pasu-pasu angka ulaonhon Tuhan. Bah, itambai Tuhanta ma tong pasu-pasuna. Dung itambai pasu-pasu ni Tuhanta on, ituhor imana ma tong 10 gram. Oh, bangga ma imana. Mardalan ma angka partingkian, muba ma jaman, ndang masa be na benggol-benggol i ate. Na mar aha i nama, aha do? Na bling-bling i nama tong. Angka na benggol on masuk tu kotak nama on. I do. Na adong hian benggolna, yakin au nga masuk tu aha nama on. Tu kotak-kotak nama on, tu brankas ate. Ni on nama tong, na marhillung-hillung on. Akhirna ibana pe nga mulai maila be. Ndang musim be Tuhan. Nangkok do muse tangiangna on. Nangkok, nangkok. Ipasu-pasu Tuhanta. Aduh Tuhan, pahalus, na naeng sidohonon, sipata dialusi Tuhanta do hita. Dalam kehidupan kita ini Tuhan menjawab doa kita, tetapi sering kita lupa, lupa, lupa akan kemurahan Tuhan. I do umbahen Psalmen 90 ayat 12 i paingothon hita, sai parrohai ma hami mamilangi angka ari-arinami, asa boha? Asa dapotan roha na bisuk hami. Antong asa bisuk hita sai taparrohai ngolunta on, karena hidup kita ini sementara, kawan. Hidup kita ini sementara, brothers, sister, sementara. Psalmen 90 ayat 10. Intap ni piga taon? Hera jarang do nuaeng di negaranta on. Aha ma i? Umur ni sada-sada halak tolu digit. Ise? Hera ndang adong rupani na huboto. Ruas ni hurianta umurna tolu digit. 100 taon. 102. Hera ndang. I toru ni tolu digit nama, pintor borhat do mandapothon sitompa hita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Segala sesuatu berasal dari Tuhan, saudaraku. Dan segala sesuatu akan kembali kepada Tuhan. Bangso ni Tuhanta lupa kacang akan kulitnya. Muruk Debata, murka Tuhan. Dihajar bangso ni Tuhanta. Kita juga kalau lupa kepada Tuhan, Tuhan bisa menghajar kita. Dihajar kita. Asa boha, penghajaran Tuhan itu adalah penghajaran kasih dan kemurahan Tuhan. Di Heber bindu 12 ayat 6 mandok songon on. Karena Tuhan menghajar, On manghajar do on, bukan mengajar. Tuhan menghajar orang yang dikasihinya. Dan Dia menyesah orang yang diakuinya sebagai anak. Menyesah artinya mencambuk, menghukum, dilicing. Molo sala anakta i, so tung taparengkeli. Molo sanga ndang tapinsang anakta i molo sala, itu artinya tatambor-tambori hasalaanna, dosana, kekurangannya, tatambor-tambori. Lam subur ma i. Jangan sempat menyesal kemudian tiada berguna. Pinsang. Molo sala anakmi, pinsang, tegur, hajar, licing. Annon bahaya, Bapak Pendeta, berarti na bisuk ma hita tong, ilicing dohot hata tong, unang gabe terjadi kekerasan annon. Iya kan? Ndang boi antong kekerasan ate. So tung lam malo be angka ianakkonta, ilapor annon tu Komnas Perlindungan Anak. Licing ibana, tegor ibana. Katakan salah. Mama keberatan dengan caramu ini, Nak. Mama bimbing kau. Kususui kau, anakku, supaya menjadi anak yang bermoral, yang bijak. Sipanganonmu pe asing do tu sipanganonnami na jolo. Angka na tabo i nama iallang hamu, hami na jolo, anakku, ingkon jolo manggadong do hami. Jarang do hami angka natuatuam on na jolo pintor mangallang indahan. Ingkon jolo huallang hami do gadong, sipata hucampur hami dohot aha do? Jagung. Jadi molo songon on hami, tangiangnami ingkon lam tu dengganna hamu. I do umbahen filosofi ni halak Batak di endenta i na cukup terkenal, anakhonki do. Wariskan yang terbaik buat anak kita. Jangan kau wariskan harta, Inang. Taingot, Amang, jangan kita wariskan harta. Molo sanga do harta tapersiaphon untuk anakta i, molo disi pangalap ni Tuhanta, taingot on, disi pangalap ni Tuhanta, dalam cara seksama dan dengan tempo yang sesingkat-singkatnya, artanta i, jabunta i akan berubah nama. Alai tasuanhon ma tu anakta i haporseaon, ketangguhan, asa mampu berjuang songon natorasna. Parhaporseaon na togu, ke mana pun dia. Molo emas, di mana pun dilempar akan tetap emas. Kalau anak kita itu berlian, di mana pun dia dicampakkan akan tetap berlian. Serep ma rohana tong, ala nunga tasuan songon janji natoras, na olo do hamu mamboan ianakkonmuna on tu parguruan Kristen Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di adopan ni Debata. Molo na olo do hamu, tingki taboan tardidik, aha tadok? Dok hamu ma, olo. Alai tidak sedikit, tidak sedikit angka ruas ni huria ditaruhon angka ianakkonna, alai ndang parsidohot ibana marminggu. Olo do hamu manjalo sude angka hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa boloahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Aha ma alusta? Hatopna i tingki mangalusi i. Hape di tingki mardalan ma nasida tu bagas joro ni Debata, inganan nasida manjalo pasupasu ni Tuhanta. Itaruhon inanta i, alai ndang parsidohot ibana ro tu bagas joro ni Debata. Molo nga mulak ho annon, Cayang, inna. Telepon au da, au di kafe ni si aha, inna. Ida hita. Apakah itu gambaran kita adalah anak-anak yang mau diberkati oleh Tuhan atau anak-anak yang diberkati oleh Tuhan? Ida hita, Tuhan marah, murka Tuhanta. Siluluhon dosa ni amama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon. Alai taingot, kalimat itu masih koma. Sahali nai, kalimat itu masih koma, belum titik. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, di angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. Jangan, amang. Jangan, jangan kita melawan kehendak Tuhan. Di tangan ni Tuhanta pasupasu. Di tangan na siamun do ganjang ni umur, hamoraon dohot hagabeon di tangan hambirangna. Apa yang mau kita cari? Semua kita menginginkan dan merindukan berkat Tuhan. Alai orientasi ni ngolunta, jangan pasupasu, jangan berkat. Jangan, amang. Jangan berkat yang kau cari, ibu. Jangan berkat yang kau cari, bapak. Molo sanga do pasupasu, berkat, mujizat yang kita harapkan dari Tuhan, i do na mambahen torop halak manang tu dia Jesus ro, tu sada luat, tu sada huta, berbondong-bondong halak laho marnida Jesus. Na naeng idaon nasida ndang alani nasida porsea tu Jesus, alai naeng marnida tanda do. Nasida na berbondong-bondong untuk melihat dan menyaksikan Jesus, mujizat yang akan dilakukan. Nasida do mandok, "Hosana, Hosana." Alai laos nasida do mandok, "Crucified Jesus." Salibkan Jesus. Ngeri kali. Mengerikan deh. I ma na nidokna pembunuh berdarah. Darah aha do songon i? Dingin do manang panas? Manang na dia ma i te? Iya. Ya. Alani ingkon berjaga-jaga hita. Tuhan Maha Kasih. Molo adong cara ni Tuhanta menghajar anak na hinaholongan ni rohana, ingkon adong selanjutna. On ma Tuhanta parholong i, marpangulahi do roha ni Debata mida bangsona. Di ayat 11, tolong diklik ayat 11. Apa dikatakan di situ? Ayat 11, slider. Bah, naung mulak do. Iya, rap tajaha ma jo. Dua, tiga, tiga, ya. Iya, amang dohot hamu inang, alangkah baiknya seandainya kita membawa Bibel kita. Jala boi tatanda-tandai. Molo tajaha Bibel inang, taparateatehon kalimat yang ada di situ, dah, ada kata kalimat di situ, paulionku. Paulionku, ise na paulihon? Debata. Pajongjongonku, ise na pajongjongkon? Debata. Dah, paulionku, di ayat na mangihut, kalimat na berikut, kata yang berikut, paulionku. Artinya, ini betul-betul inisiatif ni Debata. Ini inisiatif ni Debata. Kalau Tuhan menghajar, tetapi sekaligus juga Tuhan. Songon jamita 2 minggu na salpu. Hudon na sega i, hudon na sega i diropuhi muse, dipauli ma dohot denggan. Jadi mungkin Tuhan akan membentuk kita. Alani i ingkon muba ma hita tong nang palilingkuan on. Dipauli Debata hita. Cepatlah bertobat. Bertobat lapatanna metanoia. Apa itu metanoia? Berubah, berpaling 180 derajat dari kehidupan yang lama datang kepada Yesus. Unang holan sekedar menyesal. Menyesal au. Ndang huula be songon i. Betul, Amang Pendeta. Alai be sogot niulahon muse. Songon endenta i di ujung taon, songon dia endenta i? Naung salpu taon na buruk i. Nanti dulu, nanti dulu. Nga salpu be taon na buruk i. Sude nga mandok hata. Olo, muba pe bapak bah, inna. Burju pe bapak, ndang muruk-muruk be, inna. Jala ndang manuhor sigaret pe bapak, inna. On ma janji ni bapakna tong. Alai ndang didok bapakna, ndang boi marisap. Manuhor do. I do kan? Nggak ada Bapak beli rokok, inna on ma angka bisuk aha on nuaeng ate. Bisuk do, besuki setan. Ya. Berubah do, daong, hot do i. Alani endena i memang aduk dohonon, naung salpu taon na buruk i, na buruk i, hot dope i. Molo tor muba do ba, pasti ada pembaharuan ate. Ganup taon pasti ada pembaharuan. Ganup taon ma i. Songon na nga mulai batuk. Nga boi amen on sintua nami? Tanda-tanda di molo nga adong batuk, nga boi amen i ate. Ya. Jadi ini karya Tuhan. Ya. Pada hari itu aku akan mendirikan kembali. Dipajongjong Debata. Mungkin hidupmu sudah hancur, sudah rubuh, Tuhan yang akan paulihon. Kemesraanmu sudah hancur, Tuhan akan memulihkan. Semangatmu hancur, Tuhan akan memulihkan. Ekonomimu hancur, Tuhan akan paulihon, membangkitkan. Holong ni roham inang tu amanta, mungkin hurang, sudah rubuh, tidak ada lagi cinta itu. Tuhan akan pulihkan itu. Songon i nang sebalikna, angka amanami, mungkin hurang holongta na berkeluarga tu angka na marhahamaranggi dohot lan angka na asing, ala ni parbalohan, Tuhan bisa pulihkan holong ni roham, samudar dope hamu. Unang sanga masa hita tarlumobi halak Batak ndang boi dipadomu mudar ni Tuhanta. Ndang boi dipadomu mudar ni Tuhanta. Ingkon boha? Ingkon dipadomu mudar ni santabi babi. Na dia ma i, adong persoalan di huta. Diseat ma pinahan laho mangallang indahan. Adong na umboto indahan na sinaor? Mengerikan. Mengerikan. Sampe sipata adong muncul kalimat pajumpang di tano na rara. Mengerikan itu. Molo adong sian hita angka songon i, hatop-hatop ma hita bertobat. Sotung. Ndang hita na mangatur ngolunta on. Bukan kita amang yang mangatur ngolunta on. Sotung tapingkir, ala malo hita manata ngolunta on, makan empat sehat lima sempurna, itu menjadi tolak ukur panjanglah umur kita. Jangan salah. Torop do mungkin na taboto di tonga-tonga ni hurianta on. Ibana do na mangurus na marsahit sekian lama, alai parjolo do na mangurus on borhat mandapothon sitompa hita. Ya, amanta i do na leleng marsahit, inanta i sehat do. Hape laos borhat do parjolo inanta i. Oh, ukurannya bukan karena kita menjaga kesehatan. Bukan. Ukurannya kalau sudah tua, maka dialah yang pertama. Sudah bau. Bau aha? Oh, bukan itu ukurannya. Nda, pese-pese pe adong do. Remaja adong do. Doli-doli adong do. Bukan itu ukurannya. Antong aha do ukuranna? Partingkian ni Tuhanta. Kalau Tuhan sudah lonceng, borhat ma ho anakku, berangkat. Janji Tuhan, amang inang, janji Tuhan pasti akan ditepati. Tidak ada satu insan pun di muka bumi ini yang bisa menghalangi, menghambat sangkap ni Tuhanta. Apa yang kau rindukan, inang? Apa yang kau rindukan, amang? Jonok ma hita tu Tuhanta. Unang dao hita sian Ibana. Apalagi talaosi patikna. Saotik nai, di ayat 14. Tolong diklik. Tong do nga mulak. Ayat 14. Tajaha ma jo. Otak ni pe. Dah. Dung i togihononku ma mulak. Siapa penggagas ini? Perancang yang sejati yang sesungguhnya adalah Tuhan. Di hata Indonesia, "Aku akan memulihkan." Pemulihan itu terjadi. Amang inang, taingot ma. Tangan Tuhan itu begitu luar biasa. Sotung tapikir ndang diida Debata hita. Adong CCTV, terbatas do on. Alai Debata tobus sahat tu rohanta i. Na di roham inang, Tuhan tahu. Molo adong nuaeng ungut-ungutmu amang, Tuhan tahu. Molo adong ungut-ungutmu inang, Tuhan tahu. Sipalencem do ho. Berengon do hera tama ho marminggu tu bagas jorokku. Hape di roham, Tuhan tahu. Tulus hita. Molo naeng mandapothon bagas joro ni Debata, bagas joro ni Debata do. Ias rohanta. Kita mau menerima penyegaran rohani, naeng diisi Tuhanta rohanta i marhite hatana. Tu angka parkoor na naeng sipasahatonnami, ketika kita markoor, Tuhan mendengar kita. Ketika jamita, kita harus mendengar suara Tuhan. Unang di tingki naeng tatangihon suara ni Tuhanta, adong na kaluar-kaluar, adong na batuk-batuk, tidak menghormati Tuhan. Molo nga songon i, hita ma na mangalusi, pasu-pasuon ni Debata dope hita. Adong marungut-ungut, ngekngok, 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 ninna. Ini kita berhadapan jumpa dengan Tuhan. Pajumpang hita dohot Debata. Lehon rohanta i. Piga jom hita dison? Piga jom ari na nilehon ni Tuhanta tu hita? Berapa jam waktu yang diberikan Tuhan kepada kita? Jala piga jom hita bersama dengan Dia? Seimbang do? Nggak seimbang. Hanya itu, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Ndang piga i. Molo sude do hadir, ndang hasiatan be gerejanta on sampe tu lantai kedua. Molo adong lantai kedua, baenonta muse. Ya, pemulihan itu terjadi. Apapun yang kau rindukan, amang, apapun yang kau rindukan, inang, yakinlah, pemulihan itu terjadi. Terakhir, ayat yang ke-15. Apa itu ayat yang ke-15 itu dikatakan? Tolong ayat yang ke-15 diklik. Itu ayat terakhir. Maka Aku akan menanam mereka di tanah mereka. Siapa yang menanam? Bahasa Indonesia do. Tuhan yang menanam. Molo Debata na menanam, dipastikan uratna i mengakar ke tanah. Salina i, molo Debata na manuan ngolunta on, manuan pasu-pasu tu ho inang, las ni roha dohot lan angka na asing. Molo Debata yang menanam, uratnya dipastikan mengakar ke tanah. Tung boha pe ro galumbang badai menghantam na sinuan ni Debata, dia akan kokoh. Ndang songon, ndang holan sekedar endenta i, nang gumalu sangkalaut, nang ro pe halisungi, pas markapal ma. Huingot taon 2013, huboan ma parhalado ni huriangku pembinaan parhalado tu Samosir. Tabo hian ma tong ende parhalado on tong dohot angka keluarga. Tompu ma galumbang menghantam kapal nami. Abuku Tuhan, aduh, aduh, matilah aku, matilah aku, inna. Ai tor mate do. Ia, baru dope hami markoor on, ibaen be angka suarana. Sipata na, wah, mantap hian babahna. Holan otik dope nga tor, matilah aku. Iya. Itu hita. Jadi molo tahadopi nang tantangan kecil-kecil, boi tumbang hita. Holan persoalan kecil dope. Hanya uang kuliah terlambat kita kirim ke anak kita mungkin, mungkin sudah stres, depresi, stroke, dan lain sebagainya. Jangan gampang-gampang stres. Molo anak Tuhan do, ingkon gabe laskar prajurit ni Tuhanta hita. Di situ beda kita. Itu beda kita, Mang, dengan yang lain. Na so marsaor dohot hata ni Tuhanta, itu beda kita. Mungkin kepintaran mereka lebih pintar. Tapi kita lebih cerdas dari segi spiritual kita. Emosi kita lebih cerdas, emosional quotient dan spiritual quotient. Cerdas kita, emosi kita cerdas. Mampu hita menata pangkilalanta on. Mantap ma. Idaon ma imana, memang ilmunya nggak begitu tinggi-tinggi amat. Alai cocok do on bah, on ma baenonta ketua parsahutaon. On ma baenonta ketua ni punguanta. Alani aha? Mangkatai pe da bah, kalem. Nggak reaktif dia. Halak na reaktif, otik-otik tor, "Ih, kok kayak gitu kali tuh? Eh, salah lah itu. Pendeta apa kayak gitu? Masa pendeta terus, terus cepat kali." I do kan? Alai, ndang songon i, kita masih belum tahu loh. Ya, mungkin kita nggak tahu latar belakang. Mantap imana tong menata rohana on. Di situ beda kita. Di situ bedanta, Amang. Ya. Jadi molo ndang kuat akarna i, mengakar ke tanah, holan niombushon songon on, tumbang be. Holan adong pe gosip, gosip sian dongan na punguan ina, misalna on ma Ina Kamis tu Ina Kamis. Ah, ndang olo be au masuk tu Ina Kamis i bah. Ah, kecewa kali aku. Eda siapa itu? Eda si Rumahorbo itu. Jabir kali pun kutengok muncungnya itu. Dekat aku pula dia itu duduk. Jijik kali aku, misalna itu. Boh, nggak mau lagi aku gereja, inna. Kan pamurahu reaktif. Kalem dong, kalem. I do kan. Angka pemuda-pemudi kami, ya, kok banyak kali jerawatmu itu, tambah jelek kau kutengok, misalna. Jangan terus marah. Memang berkeluaran jerawatku kalau ada orang yang usil, na mutung. Setiap ada orang yang usil, keluarlah jerawatku ini, gitu. Tenang kau menjawabnya, ya. Tenang, ya. Nah, molo taparrohahon dison, memang betul-betul, maka aku akan menanam mereka. Debata. Kuatlah, kokohlah kita, mangarti. Molo hita rap dohot Tuhan i. Tarlumobi tema ni minggunta, Tuhan betul-betul bisa memulihkan kita. Pemulihan akan terjadi molo hita rap ro tu Debata. Dua keluarga nangkin na marulang tahun, ingkon tong do pasahatonnami tusi ate, asa unang lewat puti, di Inang boru Pasaribu dohot di Amang Pasaribu, dison dope nangkin manang naung mulak do. Di tarida do, adong do, adong do, iya. Lebih baik saran sian hami, hundul ma, rap hundul ma. Molo adong dope angka ama dohot ina, rap hundul ma ate. Jangan satu di barat, satu di timur itu. Asa ndada dua be hamu. Nah, ingot hamu ma i, ndada dua. Ingkon sada tong ate. Ia tingki na jolo mardongan-dongan, naeng do. Eda. Hundul ma rap, asa denggan tong, rap maju ma. Alai dipasahat ma ulos i tu na bersangkutan, ise na berulang tahun. Alai idaon ni halak tong, unang tong sada na maju, ro ma hita na so pala mananda. Eh, naung mabalu di. Asa hupatandahon na, nang songon i ate. Da. Jadi pemulihan itu terjadi, dipasupasu Tuhan ma inang ate. Molo nga umur 70 itu bukan umur yang singkat lagi. Molo adong do finish dibaen Tuhanta, kita nggak tahu kapan finishnya. Kemungkinan sudah lebih dekat kita mencapai finish. Ya, baik Inang boru Pasaribu, Amang Pasaribu, taingot ma ate. Ndang hepeng be suluonta, Amang. Bukan. Jangan uang yang kita cari, Inang. Masa uang sih? On jam piga tahe on, binereng jojom on. Annon so tung marbatuhon angka ruas ni huria niba on. I do. Sabar ma hamu ate, 5 menit nai. Da? Nah, 5 menit nai. Hubaen ma tudosan jo, cerita saotik. Holan taringot tuson do i asa sude hita gabe aha. Sada tingki ro ma surusuruan ni Debata, berinkognito. Hea do jamita ni dosen nami inkognito, dison do nasida dosen nami Doktor Robinson, jala huingot tingki mahasiswa, inkognito, Tuhan mengambil rupa sebagai manusia. Jadi berinkognito ma surusuruan ni Tuhanta. Idapothon ma jabu ni halak hita ninna ma. Boru, nibaen ma jo boru Marpaung. Binaen ma jo boru Marpaung ate. Jadi ro ma surusuruan ni Debata. Ndang itanda alai na burju do keluarga on. Ingot hita da, keluarga na burju. Memang molo na burju i tor didapothon Tuhanta do i. I do, tor naeng dipaherbang do tangan naeng mamasumasu. Parade hamu ma jo sipanganon tu ahu. Tor i ma kalimat ni surusuruan ni Tuhanta. Bayangkon hita ma molo halak na siholit mangging dohot sigotil. Woh, ndang binoto i, siholit mangging dohot sigotil monis dipadomu, on ma na nidokna dipadomu ma. Hamu do mandok i ate. Ya. Pintor ala burju, ro ma boru Marpaung on. Iparade ma tong. Iparade sipanganon. Ndang holit imana, intor diseat imana do. Inna. I do kan. Keok, keok. Inna, diseat. Ipatupa imana ma. Intap ni ala adong di pudina tong. Diparade ma. Mangan ma halak i tong. Sabas ma. Ibaen imana tong na margota. Na nigule. Na niura. Ih, sanga do i, ndang mate. Pokokna na margota dohot na nigule ma. Iparade ma tong. Mangan ma, sabas ma surusuruan ni Tuhanta on. Dah, on tudosan ate. Sabas ma surusuruan ni Tuhanta. Dung mangan selesai, dalan ni surusuruanta naeng pasahathon pasupasuna parhitean ni Tuhanta, idok ma tu parjabu i. Amanta i adong do dohot inanta i. Amang dohot hamu inang, mauliate ma di hamu di haburjuon ni rohamuna. Alai sebelum ahu mulak sian tonga ni bagasmuna on, pangido hamu ma manang na aha sipangidoanmuna, lehononku do. Wah. Molo angka ina, aha do dipangido hamu inang molo songon i? Kecantikan. I do, daong? Ala angka ina on biar menderita yang penting. Iya, iya. Jadi ndang olo, ndang pola amang ninna. Ndang pola adong sipangidoannami, tulus do hami. Ingot hita da, boru aha nangkin i? Oh ya, on contoh da. Contoh. Ya, mudah-mudahan sude boru Marpaung burju songon i ate. Ndang olo imana, singkat cerita ala ndang olo, ro ma surusuruan ni Tuhanta. Ibuat ma rupani sian sakuna adong sumpit. Aha? I jolona dope piringna on. Iantuk imana ma sumpit on tu piring on. Ting, inna. Gabe emas. Piringna on pe inang dohot hamu amang, so na tanggung, ndang piring-piring na somal i. Piring batu. Boto hamu do piring batu i? I do kan? Arga do i kan? Bah, nga adong ra satonga kilo. Satonga kilo nuaeng hali 2 juta sekian, na manang sadia ma i ate. Ilean ma tu keluarga on. Ni on ma inang, dalanku mandok mauliate tu hamu. Ipasahat, digeser ma piring on tu nasida. Alai ro ma inang boru Marpaung i, rap dohot amang i. Amang i marga Lumban Raja. Marga, i do kan? Nga sepakat halak i da, bah, tanda do burju. I do kan? Dipaulak ma piring on. Dipaulak. Bih. Ro ma surusuruan ni Tuhanta. Bah, na hurang godang do ra, na rohana. Do kan? Hurang godang do ra. Ibaen imana muse galasna i. Diantuk. Ting, inna. Ipasahat. Tong dipaulak. Beh. Na boha do, inna. Sahali nai ma. Cuci tanganna i. Diantuk. Ting, inna. Dipasahat. Tolu ning. Piring, gelas, cuci tangan. Tong dipaulak. Bah, bayangkon hita ma, molo halak Batak, jangan kau coba sampai on, nga tolu hali on. Terakhir ma tong, terakhir, terakhir. Ro ma surusuruan ni Tuhanta, diida ma, aha ma na paling balga di meja i, aha ma na paling balga. Apa, inang, yang paling besar? Bah, inganan ni indahan i nama tu. Molo piringna piring batu, tempat indahanna on pe model, beh, ndang binoto piga kilo i ate. Terakhir on, iantuk ma. Ting. Ipasahat ma sude. Ndang binoto nga piga kilo na ate. Ipasahat, tong. Mauliate ma amang, ias do rohanami. Ndang pola. Bah, nga naeng muruk surusuruan ni Tuhanta. Naeng dope, ndang muruk ate. Surusuruan ndang boi muruk ate. Nah. Ingkon adong do sipangidoanmuna. Molo ndang dipangido hamu, ndang mulak ahu sian on. Beh. Ndang be on, na rohana. Nga diskusi halak i. Boha nama on, inna. Ndang mulak annon amang on, inna. Singkatna dung marbisik-bisik halak i, dos ni roha ni halak i, dialusi ma. Mauliate ma amang, molo ingkon i nama. Ndang pola di hami emas-emas i. Antong aha do sipangidoonmuna? Pasahat hamu ma antuk-antukmuna i. Hah? Aha do ipasahat? Asa boha? Asa manang aha pe boi gabe. Aha naeng siputihanta sian i? Jangan cari berkat, inang. Jangan cari berkat, amang. Tapi yang kita cari adalah sumber berkat. Ise ma i? Pasu-pasu ni Tuhanta. Carilah Tuhan. Jumolo malului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahonna ma, dipasupasu Tuhanta ma hita, masa ma pemulihan di tonga-tonga ni ngolunta. Amin. Martangiang ma hita. Pasupasu ma hami ale Tuhannami. Di angka hatam na paingothon hami, godang do sipata ngolunami on manimbil sian Ho. Muba ma hami ale Tuhan. Jala hatam paingothon hami terjadi pemulihan. Manang na aha pe na masa di tonga-tonga ni ngolunami, na tuk do huasom memulihkan luhutna na pinarsinta ni rohanami. Ajari jala tiroi ma hami mangulahon dohot manghangoluhon hatam. Pasupasu ma hami saluhutna ruas ni huriam di angka ragam na angka na piningkiran nasida, ragam ni holso nasida, angka ianakhonnami na di bagasan perkuliahan. Pasupasu, tambai habisuhon na sian Ho, asa boi gabe dakdanak na bisuk jala biar mida Jahowa. Pasupasu ma angka naposom parhaladom na manghobasi huriam on, asa marhite-hite panghobasionnami martamba-tamba bilangan ni angka na porsea ro mandapothon Ho laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Secara khusus angka ruas ni huriam na tamba bilangan ni umur 70 taon, dainang boru Pasaribu dohot amang Pasaribu. Tambai silas ni roha, hahipason, ganjang ni umur, singkat naung pinasahatmu di tonga-tonga ni ngoluna, asa ngolu na pinasahatmu tu nasida, pelehonon nasida ma i tu adopanmu, laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Lam solhot ma nasida mandapothon Ho, manghobasi angka ulaon na boi patupaon nasida. Ho ma tongtong rap dohot hami, mangasahon Kristus Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita, tapapungu ma pelean na dumenggan tu Tuhanta, jala amplop na adong di hita, denggan ma amang inang, taisi tu pembangunan ni hurianta. Tuhan menjaga. hita jongjong. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata martangiang. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.